Хәйерле көн, эфирҙа аҙна сығарылышы. Хакимиәттә йәштәргә һөнәри йүнәлеш алырға ярҙам итеү һорауҙары буйынса кәңәшмә булып үтте. Совет ағзалары мәктәпте тамамлаған йәштәр ҡайҙа уҡырға инеүенә анализ яһаны. Уларҙың артабан эшкә урынлашыу мөмкинлеген һәм булған проблемаларҙы тикшерҙе. Бынан тыш предприятиеларҙа булған вакансиялар аталды. Йылдан йыл күберәк мәктәпте тамамлаған йәштәр уҡырға башҡа ҡалаларға китә. Ошо уҡ ваҡытта предприятиеларҙа инженер-техник кадрҙар етмәүе һиҙелә. Был проблеманы хәл итеү йәштәргә һөнәри йүнәлеш алырға ярҙам итеү буйынса координацион советтың көн тәртибендә төп урын алып тора. Был йәһәттән ағымдағы йылдың февраль айында Күмертау ҡалаһының кадрҙар потенциалын үҫтереү проекты ғәмәлләштерелә башлана. Уның тәүге һөҙөмтәләре совет ултырышында ҡаралды ла. Программаға өҫтәмә белем биреү системаһын модернизациялау һәм шулай уҡ белем биреү учреждениеларының предприятиелар менән хеҙмәттәшлек алып барыуын үҙ эсенә ала. Нашей задачей общей остается координация работы по профориентации, подготовке персонала по приоритетным направлениям деятельности предприятий города и по взаимодействию учреждений образования и предприятий города. Ағымдағы йыл Тыуған ҡалаһында һөнәри белем алыуҙы мәктәпте тамамлаған 55 йәш кеше һайлай. Үткән йылы улар 73 була. Бындай мәғлүмәтте мәғариф идаралығы күрһәтә. Был өлкә шулай уҡ проблемалар менән дә ҡағыла. У нас наблюдается нехватка педагогических кадров. Очень было сложно к началу этого учебного года найти математиков, физиков, учителей английского языка. Поэтому у нас на базе гимназии открылся в этом году ресурсный центр, который активно работает с БГПУ имени Акмуллы и по привлечению детей к педагогической профессии мы будем прорабатывать с ними этот вопрос. Ҡалала техник йүнәлештәге һөнәрҙәрҙең әһәмиәтен күтәреү буйынса байтаҡ эш башҡарыла. Эш өҫтәмә белем биреү системаһын модернизациялауҙан башланған. Был йәһәттән балалар ижад үҙәгендә технопарк проекты ғәмәлләштерелә. Тәүге эш һөҙөмтәләре менән үҙәктең директоры Алексей Докукин таныштырҙы. Уның һүҙе буйынса тулы эш алып барыу өсөн матди-техник базаны нығытыу талап ителә. Үҙ сиратында урта һәм юғары уҡыу йорттары ҡалала киң күрһәтелгән. Белем алғандан һуң Тыуған ҡалала эш алыуы ла мөмкин. Предприятиеларҙа асыҡ вакансиялар байтаҡ. Мәҫәлән, Күмертау авиация производства предприятиендә белгестәр талап ителә. На сегодняшний день предприятие занимается ремонтом и модернизацией авиационной техники, а также производством новых вертолетов. Объемы производства увеличиваются с 2016 по 2021 год в разы. А следовательно, предприятие будет нуждаться в высококвалифицированных рабочих и инженерных кадрах. Май заводында ла перспективалар ҙур. Белгестәр яҡын арала талап ителәсәк һәм тағы ла производство киңәйтеүенә күрә киләһе йылдарҙа. Нам необходимо через неделю уже начинается набор на вновь построенные, в первую очередь, элеватора 20 единиц аппаратчиков обработки зерна. Также мы сейчас принимаем в транспортный цех, который тоже только что образовывается, 40 единиц водителей. Ҡала социаль-иҡтисади уҙып үҫкән территория статусын алыу менән төрлө инвестпроекттар ғәмәлләштерелеүе көтөлә. Был иҫәптә Магеллан компанияһы. Ойошма махсус хеҙмәттәр өсөн кейем тегеү менән мәшғүл. Они уже конкретно дали нам свое техническое задание по подбору персонала по 8 своим профессиям: швея, начальник цеха, технолог, раскройщик, механик-наладчик, электрик, кладовщик, контролер АТК. За период с 5 октября, вот за 2 недели, обратилось 127 человек. Из них долю швей, которые изъявили желание работать швеями, составило 53 человека, да, 40% порядка. Ну и самая большая популярность после швей пользуется специальность кладовщик. Шулай уҡ мәктәп кейемен һәм балалар өсөн кейем тегеү буйынса эре предприятиелар хеҙмәттәшлеккә ҡыҙыҡһыныу белдерә. Инженер-техник белгестәр иген йыйыу техникаһын етештереү предприятиеһына талап ителәсәк. Ултырышты тамамлап, хакимиәт башлығының урынбаҫары Наталья Лапшина аталған һөнәрҙәр буйынса тулы мәғлүмәт әҙерләргә тәҡдим итте. Үҙәк китапханала һөнәри йүнәлештәге студенттар конкурсын үткәреү АТП профессия китабының презентацияһы үтте. Авторҙар саҡырылған ҡунаҡтарға китапты әҙерләү маҡсаты һәм ниндәй йүнәлештә ул ҡулланыуы мөмкин булыуы тураһында һөйләне. Баҫма күбеһенсә мәктәп, колледж һәм юғары белем биреү учреждениелары өсөн тәғәйенләнгән. Китап әҙерләгәндә авторҙар ғәмәли эште өҫтөн итеп ала. Шулай итеп, әсбаптар уҡыусыларға һөнәр һайларға ярҙам итәсәк һәм студенттарҙың буласаҡ һөнәрҙәрен асыҡлаясаҡ саралар үткәреү күҙ уңына алына. Күп өлөшөндә саралар техник һөнәрҙәргә арналған. Был баҫма педагогик асылыш икенсе Бөтә Рәсәй белем биреү конкурсында күрһәтелә һәм 29-нсы халыҡ-ара китап күргәҙмәһендә алтын миҙал һәм дипломға лайыҡ була. Хакимиәттә грипп ауырыуын иҫкәртеү һорауҙары буйынса ултырыш булып үтте. Ағымдағы йыл ниндәй төрҙә вирус көтөлә һәм уға ҡаршы вакцинация файҙалымы? Былар тураһында артабан. Масштаблы рәүештә грипп эпидемияһын үткәрмәү өсөн ҡала халҡы иҫәбенән 40% кешеләргә прививка яһарға кәрәк. Ошондай тәҡдимде Роспотребнадзор идаралығы бирә. Бөгөнгә Күмертау ҡалаһында барыһы 27% вакцинацияланған. Белгестәр һүҙенән, бөгөнгә тап вакцинация вирустан һаҡланыуҙың иң уңышлы юлы. Кешелә иммунитет барлыҡҡа килһен өсөн прививканы эпидемия миҙгеле башланыуына тиклем яһарға кәрәк. Былар тураһында һүҙ хеҙмәт коллективтары вәкилдәре менән ойошторолған кәңәшмәлә барҙы. Нужно заботиться о своем здоровье. Как бы мы там ни говорили, но все-таки, я повторяю, статистика – вещь упрямая. Все-таки факты и цифры показывают, что заболевание гораздо снижается, когда процент вакцинации вырастает. То есть все-таки это дает пользу. Вакцинацияның файҙаһы тураһында үҙенең мөрәжәғәтендә баш табиптың урынбаҫары Рима Ниғмәтуллина ла һүҙ алып барҙы. Бигерәк тә прививканы хәүеф төркөмөнә ингән кешеләргә яһарға мөһим. Был иҫәптә медицина, мәғариф өлкәһе белгестәре, коммуналь һәм транспорт ойошмалары хеҙмәткәрҙәре, йөклө ҡатындар һәм 65 йәштән дә өлкәндерәк һәм шулай уҡ оҙаҡ ауырыусы кешеләр. Уларға прививка бушлай яһала. Башҡалар ойошма иҫәбенә йәки үҙ сараларына яһай ала. Коллектив вакцинациялау өсөн медицина бригадаһының ойошмаға барыуы ҡаралған, йәки теләүселәр урындағы поликлиникаға мөрәжәғәт итә ала. На сегодняшний день у нас поступила вакцина около 15 тысяч доз для взрослого населения. Вот, Совигрипп – это наша отечественная вакцина. Для детей и школьников там идет у нас Гриппол, Гриппол плюс вакцина, но еще не в полном объеме для детей вакцина поступила. В ближайшее время мы ожидаем поступления вакцины, поэтому просьба ко всем обращаться, если это дети, то в детскую поликлинику, если это взрослые, пожалуйста, обращайтесь к своему участковому терапевту и в прививочный кабинет. Прививочный кабинет, 39-й кабинет в городской поликлинике. Работает он с 8 до 4. Ултырышты тамамлап, хакимиәт башлығының урынбаҫары Наталья Лапшина эш биреүселәргә прививка кампанияһына әүҙем ҡушылырға тәҡдим итте. Бынан уларҙың хеҙмәткәрҙәренең һаулығы ла тора, бының һөҙөмтәһендә ойошманың иҡтисади уңышлығы ла. Йәйге каникулдар тамамланды. Байтаҡ ҡыҙҙар һәм малайҙар йәйҙе балалар һауыҡтырыу лагерҙарында үткәрҙе. Балаларҙың ялы нисек үтеүе тураһында хакимиәттә булған кәңәшмәлә тикшерҙеләр. 19 октябрь ҡаланың хакимиәтендә балаларҙың йәйге ялын ойоштороу һорауҙары буйынса ведомство-ара комиссия ултырышы булып үтте. Совет ағзалары конференциялар залында йыйылды. Ултырышта үткән йәйге ялға йомғаҡ яһалды. Ағымдағы йыл 3 балалар һауыҡтырыу лагерҙары, 12 көндөҙгө ял үҙәктәре эшләй. Дөйөм алғанда йәй лагерҙарҙа 4000-дән ашыу бала ял итә һәм һаулығын нығыта. Летняя оздоровительная кампания прошла без особых происшествий. У нас на территории городского округа город Кумертау работали 3 летних оздоровительных лагеря, 12 центров с дневным пребыванием детей. Далее были организованы малозатратные формы отдыха, также и трудоустройство несовершеннолетних граждан, это от 14 до 18 лет, которые работали. И различные формы отдыха, такие как праздники двора, которые проводились управлением культуры. Балаларҙың йәйге ялын ойоштороу өсөн федераль һәм республика бюджетынан 12 миллион һум аҡса бүленә. Уларҙың 1 миллионы ата-әсәйҙәр ҡарауынан мәхрүм ҡалған балалар өсөн тәғәйенләнә. Муниципаль бюджеттан профиль лагерҙар ойоштороу өсөн 500 мең һум бүленә һәм 150 мең белем биреү учреждениеларында хеҙмәт берәмәктәрен ойоштороу өсөн. Балалар ялын ойоштороу өсөн бүленгән саралар үҙ ваҡытында һәм тулы кимәлдә ҡулланыла. Ведомство-ара комиссия эшенә күрә балаларҙың ялы юғары кимәлдә үтә. Подготовка лагерей к летнему сезону была выполнена в сроки. Заезды прошли в соответствии с графиком заездов, то есть ни один заезд не был сорван, то все прошло вовремя. В лагеря дети доставлялись автобусами, которые были обеспечены техническими средствами и в сопровождении машин ГИБДД. Йәйге ял итеү кампанияһы августта тамамланды һәм бөгөнгә киләһе йылға заявкалар ҡабул ителә башлана. Заявкалар алыу 1 ноябргә тиклем барасаҡ. Унда заявка кампанияһына мониторинг үткәреләсәк. Ошо көндәрҙә Көйөргәҙе районына эш сәфәре менән иҡтисад үҫеше министры Сергей Новиков килә. Министр бер нисә ойошмаға бара. Шул иҫәптә ауыл хужалығы техникаһы өсөн детальдәр етештереү һәм ремонтлау буйынса ремонтник предприятиеһы, инерт материалдар эшкәртеү буйынса Лес Агротранс заводында Сергей Новиков ойошма етәксеһе Азамат Яҡшыбаев менән аралаша. Эшмәкәрлектә төп проблема ул кредит алыу булыуын ишеткәс, министр әлегә кредит ставкаларын кәметеү буйынса эш барыуы тураһында хәбәр итте. Үтә еңел авиация етештереү буйынса Роторфлай предприятиеһында хөрмәтле ҡунаҡты ойошма хеҙмәткәрҙәре уйлап сығарған инновацион технологиялар тәьҫир итте. Сколько весит такая конструкция? Вот он 270 килограммов, взлетная масса полная 500 килограмм. То есть он, грубо говоря, еще... Да, он со мной, что тот, что этот по весу 270 и плюс он 230 килограммов нагрузки. На себя берет, да? То есть два человека и плюс багаж или три человека. Ну, это меньше вес даже, чем автомобиль ВАЗ-2106. Сәфәр һөҙөмтәһендә министр макроэкономика яғынан яҡшы күрһәткестәр булыуын һәм инвестициялар йәлеп итеү буйынса ыңғай динамика булыуын айырып билдәләне. Үткән ял көндәрендә ағымдағы йыл үтәсәк Раштыуа уҡыуҙары сараһын ойоштороу буйынса кәңәшмә булып үтте. Ултырышта проект программаһын һәм төп эш йүнәлештәрен билдәләнеләр. Раштыуа уҡыуҙары ул нимә икәнлеген беҙҙең ижади төркөм асыҡланы. Раштыуа уҡыуҙары сараһы буйынса һорауҙарҙы тикшереүҙә белем биреү учреждениелары, епархия һәм ҡала сиркәүе вәкилдәре ҡатнашты. Комиссия тарафынан Раштыуа уҡыуҙары программаһы йүнәлештәре ҡаралды. Чтения, они не только подразумевают собой чтение докладов научно-исследовательских работ. Это и круглые столы, и семинары, и выставки, и общение. То есть мы вот сейчас рассмотрим, как этот день красиво нам построить, один, когда у нас будет в городе проходить, и каждая секция, как будет называться, какую идею в себе нести, кто будет руководителем, кто будет организовывать это, в какой форме мероприятия пройдут и на какой площадке. Раштыуа уҡыуҙарын Күмертау ҡалаһында декабрь башында үткәреү күҙаллана. Йәштәр өсөн был ҙур рухи әхлаҡи әһәмиәткә эйә буласаҡ. Шуға был сараларға йәштәрҙе әүҙем ҡатнашыуға йәлеп итергә кәрәк буласаҡ. Если мы дадим свободу воли, нас никто не придет. Но никто не придет. То же самое касается детей. Если их не организовать, преподаватель их не поведет. Вот сюда, Маша, вставай. Миша, здесь улыбнись. Вот тут расскажи свой докладик, либо презентацию покажи. У нас не будет вот этого момента. Дети иногда хотят, но они робкие в этом плане. Инициативных таких очень мало. И это касается и студентов. Особенно студентов современности. Не колыхайте меня, я доучусь, и все будет отлично. Раштыуа уҡыуҙары сараһының маҡсаты йәмәғәт һәм сиркәү араһында бәйләнеште нығытыу. Сара кешеләргә христианлыҡ тарихын өйрәнергә һәм бөгөнгә сиркәү эшмәкәрлеге менән танышырға ярҙам итәсәк. Белем биреү уҡыуҙары Салауат епархияһында 2 йыл ағымында бара. В этом году будет третье образовательное чтение, которое положит еще дадут новые плоды в деятельности и взаимодействии между обществом и государством нашей республики. И уже в нашей республике горожане, гости увидят плоды деятельности как Салаватской епархии, так и других соседних епархий. Это Нефтекамская и Уфимская епархия. Төбәк Раштыуа уҡыуҙарын үткәргән делегацияны халыҡ-ара этабына йүнәлтеү ҡаралған. Ул ағымдағы йыл Мәскәүҙә 25-нсе тапҡыр үтәсәк. Все те смыслы, которые будут определены, которые будут найдены на епархиальных чтениях, они будут уже транслироваться затем на международных чтениях, там уже аудитория будет более такая представительная. И все эти наши смыслы, которые мы сейчас понимаем, те, которые мы можем прочувствовать, те, которые для нас важны, мы уже потом будем их переносить и транслировать для всего мира. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.